Diolch yn fawr iawn i chi. Croeso mawr i bawb yma, de. Wedyn, y dyn yma, ti'n ôl i fan hyn. Parch Eglwys. Hawdd iawn i gyflwyno fo, achos mae pawb o'ch chi'n nabod o dydy. Mae wyneb gyfarwydd, llais gyfarwydd ar radio a theledu. Ac wedi bod yn... Wel, mae newydd yn ddeo, dawn ni at y gair yn ddeo yma, newydd yn ddeo o fod yn arbennig iawn wrth gwrs y gwaith arbennig nath fel prifweithredwr i Eglwys sy'n byd yng Nghymru cytun. Mae di ymddeol. Dwi'n yn sicr beth i'r term ymddeol yn perthyn i Aled, yn dweud. Pen dwi wedi bod trio cysylltu fo yn ystod y misoedd dwytha yma, o'n i'n gwybod os yna mewn 1 o 3 lle. Os o ar ei ffordd i gyfarfod, neu mewn cyfarfod, neu ar ei ffordd o gyfarfod. Bob tro yn fath, bob tro yn ei ffwrdd. Ond chwarae teg oedd o'n dod nôl at tai. A mae yma hyn yma, mae'r saff yma yn ei piafo am yr awr nesaf. Dwi'n croesawu chi gynnes iawn iawn a dwi am oedd i chi wneud un peth cyn i Aled yn ymlaen i siarad. Os gynnaf chi ffona symudol, sowch mi ffwrdd yn dweud wad un o fyd. Reit. A dyna ni. Rowch groeso mawr i Aled os ywch chi dda. Diolch yn fawr iawn i chi. Nes i gynnig aros yma neu fanna, ond mae categoriau yma'n gwe. Diolch i chi. Be wyddhau yma chi bod wedi cael yr 8 mlynedd eithriad Griffith Thomas Roberts Congl Meinciau. Peidiwch ar meddwl dim am y dysyrithau a graddau gafodd o fel Griffith Thomas Congl Meinciau. Roedden ni gyd yn ei adnabod o. A mi o'n i'n sawl ystyr yn eithriadol o ddiolchgar iddo fo am y cyfan ddedodd o a'r cyfan nath o ni yn y cyfnod hwnnw a cyn hynny hefyd. A sylweddoli nes i'n arbennig wedi i ni adael hwtwno beth oedd mawredd y dyn hongar yma oedd yn byw gyda'i chwaer Ginny. Dwi'n gwybod bod rhai yna chi yn ei chofio hi'n anwyl iawn am Botynod. Ac i ddathlu i fywyd o. Dwi ddim am roed darlith ffurfiol i chi prynhawn yma, os dwi'n siŵr bod rhai yna chi wedi dod ar draws y gyfrol o ddigod yma gan y diweddar O.E. Evans. Ac wedi marwolaeth Griffith Thomas yn 1991, fe ad ati i ysgrifennu'r gyfrol yma. Mae hi yn cofnodi torath o gyfraniadau diwinyddol, hanesyddol, gwleidyddol nath o i lu o gyfryngau. Mae o hefyd yn adlewyrchu'n gywir iawn mawredd i'w gyfraniad o i'r mudiad ecumenaidd o'r dechrau un. A mawredd hefyd y fwyaf feddwl falle i gyfraniad ar tuag at gyfieithu yr ysgrythyra i'n llaeth ni. A'r bwrlwm hwnnw, os ydy bobl yn dweud wrthoch chi bod yn credu ni ar drai, tydi hynny ddim wedi cael adlewyrchu yn yr egni a'r arbenigedd a hyderod yr roddwyd i gyfieithu'r gair i Gymraeg cyfoes modern. A mi oedd Griffith Thomas Roberts ar flaen y frwydr yn fanno. So gael gymrydwyo'r llyfryn yma i chi, dan olygyddiaeth Owen Evans sydd yn bellach hefo ni. Mae'n wirioneddol werthfawr. A fe gewch chi gyffyrddiad yma o meysydd yr oedd Griffith Thomas Roberts, Fethodistaidd yng Nghymru. Mae'n trafod mewn iaith o Hebraeg, gyda yn Cyfraniad, na Brawddeg, na Atolnoda, a'r grefft ryfeddol honno o'i ganddo chi yn y cyfnod hwnnw. Dwi'n dweud hyn trafod mewn boch yn achos Botynod. Mi o gen i 3 cawr llenyddol
yn byw nepell o'r wrth Fethodistaidd Botwnog yma. Peter yma gafodd y fraint o fyw yn yr un tŷ. Mi oedd Ares Thomas, mi oedd o'n byw o lawr y lôn, ac dwi'n siŵr bod yna lawer un wedi clywed am Ares Thomas. Yr un arall oedd bobl lle clywed amdano fo oedd dŵr o'r enw Edig Breiben. Fo oedd yn ysgrifennu sgriptiau ar gyfer Mochyn yn waith. Ond, barn bersonol ydy, cofiwch, yn yma y sgil o ymdrin a iaith yr oedd Griffith Thomas Roberts yn rhagori yn y gyd. Ond gafodd fod clod na'n sylw am wneud hynny. Ond fi am eich sylwys chi trwy siwrna bersonol heddiw os cael. Oherwydd nid academau fydd yr adroddiad yma fydd trwy'r holl fanylder yma. Ond fi am anteisio y cyfle falle i ail-werthuso mawredd y dyn diamhwngar yma i ni fel Cymru, i ni fel Cristnogion Cymraeg, a dwi'n gweld llawer ohonoch chi sy'n perthyn i'r teulu Fethodistaidd yn benodol, oherwydd mi oedd o yn yr ystyr yna yn gawr. Mae rhaid na chi gweld o Fotwnog a dwi wedi bod yn hel atgofio melys. Yn y cyfnod hwnnw yn Fotwnog, pan o'n i yno o 85 ymlaen, mi oedd o fel genefa o Gymreictod. Be well cyfach chi na capel ni bach rhwng y pontydd yna, meddygfa Fotwnog, a canolbwynt y pentra oedd y post, ac Mr Eifi Griffith yn anno, ac wedyn Congl Meinciau, lle roedd Ginny a GT fel ni'n galw fo, yn gwerthu petrol, ac yn hel meddyliau ac yn ymddiddan yn y pentra. A does yna ddim diffiniad gwell o unrhyw le gwerinol na Congl Meinciau nag oes, lle da chi jyst yn eistedd i lawr a sgwrsio. A fodd anodd o'ch chi'n mynd wedyn i ysgol Pontygo, a dyna i chi hyfrydwch pentra fel Botwnog yn y cyfnod arbennig hwnnw. Ac ydych chi'n cofio arwyddocad Mawrth y cyntaf 1988. I mi, hwnnw oedd y diwrnod gymeras i feibl Cymraeg newydd a gofyn i Mr Griffith y post oedd i roi stamp Esgob William Morgan arno fo a gofyn i Mr Griffith post roedd o stamp Mawrth y cyntaf arno fo. Ac mawr y feddod ar fi ganfod wrthos yma bod y stamp arbennig hwnnw erbyn hynny a byrwan yn werth £3.50 ceiniog. Ond dwi'n lled yma bydd o werth mwy oherwydd bod yn un y stamp yna gan Mr Griffith y post. Ond fe wnes i rhywbeth am genach gyda'r Beibl arbennig hwnnw. Yn raddol bach, mi ofynas i 3 gŵr oedd ei henwa yn yr hagair i'r Beibl Cymraeg newydd i arwyddo fo. A'r 3 gwir yna oedd Gio Williams, cyn Archesgob Cymru, ac hefyd Owi Evans, dwi'n gwybod yn y teulu Fethodistaidd, chi gyd yn ei gofio fo, a hefyd Griffith Thomas Roberts, Congl Meinciau. Yr Archesgob Gio, fel yn iachod o, fo oedd cadeirydd y pwyllgor. GT, Griffith Thomas, oedd yr ysgrifennydd, ac Owi Evans, fo oedd cyfarwyddwr y Beibl Cymraeg newydd. A dwi'n tysori hyd heddiw dwi'n galw ti ni yn Beibl Botwnog. Falle dwi'n ni werthu Beibl Botwnog rhywun dynod, ond yn Beibl Botwnog. Wedi cael ei wneud yn fwy arbennig i ni fel teulu. Oherwydd os cofiwch chi, yno cafwyd y weinidogaeth bro. O rhannu gweinidogaeth yn y Presbyteriad ar Eglwys Nghymru mewn cymuned naturiol Gymreig, lle roedd
hel cymwynas, a bod hefo'n gilydd yn cyfri llawer mwy nag unrhyw pwynt diwinyddol. Cymuned bugeiliol o'i ganfon ni. A mae dda gen i bod Peter yma o olynodd fi yn y gamp yma. Wel, os ydych chi'n trin y tri yma fel drindod o'r dynion yma, yn sicr ddigon G.O. oedd y tad. Roedd o yn frenhinol, os gael dweud, nid yn yr ystyr oerus, ond fel monach, fo oedd y tad i ni gyd. Weithiau yn medru bod yn eithriadol o awdurdodol. Dyn oedd yn dwad o Benisarwain, ond wedi rhagori yn academaidd yn rhai o golega amlyca y wlad yma. Yr atgos i ni y G.O. nid yn unig oherwydd bod o wedi confirmio fi yn ordeinio fi. Mi nes i ddisgyn mewn cariad yn Llanfair, efo gwraig arbennig. Ac yn y dyddiau hynny, y Confensiwn Anglicanaidd oedd, bod chi'n gofyn am ganiatâd yn esgod i briodi. A dwi'n deud efo gwen ar y wyneb, mi ges i gradd a gwraig o Llanbed, ac oedd y wraig dipyn yn well na'r gradd. A trwy'n feddwl fydd na beth bach am efo fi. A dwi'n cofio G.O. Williams yn dweud, yn yr hen ddyddiau medda fo, yn y ddyddiau i, oeddech chi'n arfer priodi 5 mlynedd cyn y chodeinio. Neu disgwyl 5 mlynedd wedi chodeinio cyn priodi. A just pan o'n i'r fi dweud wrtho fo, o gwych chi ddisgwyl am 5 mlynedd, mi ddwedodd o, mae'r amser yn newid yn dydi. A mi gafon ni'r flwyddyn ti briodi hefo fo. Os yna fab i'r drindod yna, Owi Evans oedd hwnnw. Fo ddiod hefo ni fwyaf. Ac oedd o'n anwyl yn dweud, a rhaid chi'n gwybod, yn anwyl iawn, oedd i fewn i'r traddodiad Cristnogol Cymreig, a Chymraeg yn arbennig. Ond roedd yn arbennig o anwyl yn dweud i y teulu Fethodistaidd, a pawb gafodd i dysgu ganddo fo yn Holeg yn Mangor. Fanna roedd o ar gyfnod eitha allweddol i ni. A fe gafodd o weld ambell beth yn dwad i ffrwythondeb, nid fel y ddau arall. Ond yn sicr, os yna gymhariaeth efo'r ysbryd glân, Griffith Thomas Roberts oedd hwnnw. Am y reswm syml, nid un oedd hwn oedd yn dwyn sylw at ei hun. Ac efyrchu a chryfhau tystiolaeth a mawredd y rhai oedd o gwmpas o y Griffith Thomas. Doedd o ddim angen sylw y dyn caredig yma. Ac o'n i'n holi y wraig na gefais i'n Llanbed. Os oedd o'n cofio angladd Griffith Thomas yn pryd oedd i dwch, yn 91, a dwi'n mynd i chofio hyn. A rheswm am hynny oedd bod o di myndu mae angladd breifat oedd hi. A fe roddwyd y gair strictly o flaen y preifat. Doedd o isio neb yn ei angladd, ond y rai hynny oedd yn agosaf ato fo. Wel, gadewch chi'n agor llwybr a fydd y cad Griffith Thomas a'i gyfeillion i chi. Drwy ddweud nifer o bethau ynglyn â 3 ohonyn nhw gyda'i gilydd. Ystyriwch mawredd academaidd y 3 yma. Roedd pob un ohonyn nhw a gradd o soffwta. Roedd pob un ohonyn nhw wedi rhagori yn y sgil yna o fod yn academaidd gadarn. Falle mewn byd arall fyddan nhw wedi mynnu mwy o sylw. Ond beth y 3 ohonyn nhw yn y diwedd i wasanaethu'n fugeiliol yng Nghymru. A fe ddefnyddio nhw i sgiliau academaidd
rhyfeddol yn gyfochrog a gofod y gilio. Dyna ymroddiad y tri arbennig yma. Y peth arall byddwn ni'n ei ddweud oedd bod y tri ohonyn nhw yn bobl o argyhoeddiad aruthrol. Dynion dewr oedd hyn. A falle bod ni wedi colli cof am hynny iddyn nhw yn y ffordd da ni wedi gweld nhw o'r gorffennol. Dwi'n meddwl yn arbennig am Owe Evans. Gwrthwynebydd cyfrifodol a rhaid yn dod ymlaen trwy'r Eglwys yn 1941. Dyn oedd hwn a oedd yn heddychol i'r carn. Mi oedd yn is-gadeirydd ar y Cymdeithas y Cymru yn 89 a 91 ac yn gadeirydd wedyn rhwng 92 a 94. A roedd gwerthoedd yma a'r egwyddor yma yn allweddol bwysig iddyn nhw yn ei wneud bugeilio nhw yn gyhoeddus. Falle bod rhai o'ch chi ddigon hen i gofio Cyfraniad allweddol G.O. Williams, yr archesgob. Pan ddoth hi yn 79, wedi i Mrs Thatcher a Willie Whitelaw addo i ni sianel Gymraeg, a fe oedd rhaid i Gwynfor yn dod Gwynfor Evans gwneud safiad aruthrol o fewn i ddweud y byddaf yn ymchrydio i gael y sianel honno. Mi oedd G.O. Williams yn un o'r tri gwir doeth hynny, ac i weld William Whitelaw, ac i berswadio fo bod ni nid angen tameidia o'r raglenni Cymraeg ar hyd ystod raglenni eraill, ond bod ni angen sianel yn ein hunain. A brenin mawr, doedden nhw'n iawn gwedwch yn y genhedlaeth yma. Dychmygwch am tameidia o'r raglenni yn trafod cytundebau i weld holl gema pêl-droed Cymru. Dychmygwch hynna. Mi oedd rhaid nid yn unig yn alluog, ond roedden nhw hefyd yn rymus. Ond beth am GT? Dwi wedi ystyried yn fawr yr soned honno ar ei tilslu i ysgrifennu i Griffith Thomas. A dyma'r geiriau a roddwyd wrth ystyried i etifeddiaeth ecumenaidd o etifeddiaeth o fel unigolyn. Dydy hon y dda gan Gwilym ar Tilsley wedi ei farwolaeth o. Treuliodd ei ddyddiau yn hau drwyfol haf, ac na welai egin yn y tir, mewn ffyr a gobaith, credodd air y tân, a bu i'w frodyr gwan yn gyfaill wir. A bu i'w frodyr gwan yn gyfaill wir. Da ni angen y dydan y bobl hynny sydd yn sefyll yn gyfochrog â ni, yn gymdogion tawal ac yn cynghori. A dwi'n gwbl argwediedig y bydda'r Cymdeithas Griffith Thomas a'i ymddiddan o a'r gweddill o'i gwmpas o wedi cael dylanwad mawr, ond fydda fo ddim angen a fydda fo ddim yn dysyfu y sylw. A dydio yn arwyddocaol, dedwch, ond nid ydy hwn yn anwylder Cymreig wylltuol. Bod pob un ohonyn nhw gweitha i statws a'i gradda a'i argyhoeddiad cyhoeddus wedi cael ei talfynu i'r ffenna. Yn tu ni, nid yr archesgob G.O. Williams oedd o, ond G.O. Ac yn yr obituwr i roddwyd i O.E., mae fab o'n cyfeirio ato fo, nid jyst fel O.E., ond mi eithon yn wylach
Mi gafodd o'i bathu'n do ar lafar gwlad, fe chi'n gofio fo, i Owi. Fel Owi. Ac i mi, mae hynna yn dweud rhywbeth am agosetrwydd y bobl yna i'r Gymru Gymraeg y fyddan nhw yn perthyn iddi hi. A Martin i mas Jones yn y llyfru godidog yma, sydd yn dweud tafod mewn bod, a fydda i weld Griffith Thomas yn gwenu ar hyn. Doedd o ddim yn ddigon da i'r fod yn GT, ond oherwydd y cysylltiad efo'i chwaer a rhoi petrol, oedd o GTX. Fel GTX, byddwn nhw'n cael ei adnabod yn sicr gan Martin i mas Jones. A mae hynna i mi yn dweud rhywbeth am hyfrydwch y dyn yna. Yr athrolith, mae un o'n ni oedd o. Ond gadewch i mi fod yn fwy difrifol. Mi oedd y tri ohonyn nhw hefyd yn credu yn angerddol mewn undeb y bwysig. Ac iddyn nhw, roedd na ddehau am un eglwys Gymraeg a Cymreig. Dyna oedd deheuad eu calon nhw. Ac os ydych chi'n gofyn iddyn nhw, yn achos yr eglwysi cyfamodol, a hyn ydych chi'n gwybod am yr aelodau sy'n perthyn i'r eglwysi cyfamodol, be fydden nhw'n ei ddweud oedd hyn? GT oedd yn dweud, dwi ddim am weld yr eglwys yn ymranedig, meddwl o, oherwydd nid dyna dymuniad i chen hi ar ei chyfan. Roedd hwn yn credu yn angerddol bod ymraniadau yn Cristnogion yn rhywbeth a oedd yn perigofi i'w ffendu, sef yr arglwydd Iesu. A roedd rhain yn Gristnogion tambaid arglwyddiedig. Un o'r pethau mae'r gyfrol yma yn ei gofnodi, fe rhai ohonoch chi o'n hynedraeth ni'n cofio. Unwaith sefydlwyd yr eglwysi cyfamodol yn 1975. Un o'r pethau cynnar ddigwyddodd gafon ni lyfr cymyn rhwngthon ni. A mae'r llyfr cymyn hwnnw yn anwyl i mi, oherwydd hwnnw fyddwn ni'n ei ddefnyddio fel llef ar hy bach a sarn a byn mawr a nigol. A GT cyfieithodd o. Ond rhaid i chi gofio yn achos Griffith Thomas, mae ethil Howard Harris o hwn. Roedd hi'n deimlad o groes ac abaith Iesu yn y gwasanaeth Cymru, yn peri yn aml iawn y fod yn emosiynol. Doedd o ddim yn eithriad i Griffith Thomas cael dagra ar Eryria fel oedd yn gwynwyr Cymru. Atsain yn fanna o'r argyhoeddiad mawr hwnnw a ddechreuodd mudiad Fethodistaidd. Mewn llefydd, mae gen i gysylltiad efo fan hyn, mewn llefydd fel Llangasi ac y Talgath. Y Cymru yma dan deimlad mawr. Ond gai, just cadw sylw ar hynna. Un sydd wedi cyfoethogi'n fawr i'r gyfrol yma, un arall o blant anwyl llwyd, sef y 40,000 gwirionedurus. A fo oedd un o'r bobl hynny a wedi obochog at tri ohonyn nhw yn hyrwyddo broses y cymuned. A mae ei benod o yn fan hyn ynglyn â datblygiad y mudiad y cymuned Cymreig yn eithriadol ddiddorol. Fo sy'n dau, 2 flynedd ar ôl cynhadledd enfawr yng Nghaeredin. Cynhadledd gynhadol 1910 a ddechreuodd y mudiad y cymuned cyfoes. Doedd ei gafodd Griffith Thomas i enni i dŷ capal yn Rhyw
a'i fagu yn Beincroes, i feithrin yn Botwno, a thyfu yno'n ddifangor ac i lefydd eraill. Ond mi gafodd o yn ddiwinyddol ac yn emosiynol i eni i'r dahiad y cymuned hwnnw a gafwyd yn 1910. Ac iddyn nhw a mirion sy'n dweud sylw at hyn, cenhadaeth, ffydd a threfn, a bywyd a gwaith oedd y tri elfen ddim yn chwilio sylw arno. A mae hyn yn bwysig ys gael yn ôl at y fo nes ymlaen. Mae Meirion yn dweud hyn. Mae ambell un yn dirnad bod ni yn arfer fel Cymru i godi tueddiadau rhyngwladol i fyny. Ond nid felly y mudiad y cymuned. Mi oeddan ni ar flaen y gad, arwain y byd, yn nherma hyrwyddol y cyfuniaeth, ac yn arbennig y syniad yna o gyfamod rhwng yr Eglwysi. A mae'n rhyfedd meddwl yn dydi, mae Meirion, fel sy'ch chi'n disgwyl, yn dechrau efo teulu Presbyteraidd. A mae'n sôn am yr Eglwys Presbyteraidd yn ôl yn 1923-24 yn gosod pwyslais mor fuan a hynny, yn sgil yr hyn a gafwyd yn Ceredigion, bod ni yn dod at yn gilydd fel Cristnogion. Fe fuodd Eglwysi Cymru yn trafod cael un enwad mor bell yn ôl ag 1934. Ac roeddan ni yn weddol gynnar hefyd yn sefydlu Cyngor Eglwysi Cymru yn 1952. A fe gafwyd symud wedyn i sefydlu corff eang. Roedd GT yn arbennig oherwydd fo arweiniodd y broses o'r tri enwad Cymraeg ac ar y bedyddwyr ymuno yn 1962. Fo oedd cadeirydd pwyllgor cydweithredu 4 enwad rhwng 64 a 73. A mi gafodd y fod yn gadeirydd ydo yr Eglwysi cyfamodol rhwng 80 ac 82. Fo oedd yn bennaf gyfrifol am y ddogfen honno'n 1963, cynllun tuag at uno. A fe sefydlodd y ddogfen yna i'r rhai ohono ni sydd yn ecumenwyr naturiol. Y broses anghapus honno, pan roedden ni'n cynhyrchu adroddiadau oedd yn galluogi'r Eglwysydd yn agosach at ei gilydd. A fel o'n i'n dweud yn Saesneg yn aml iawn, oedd yn allan dweud yes but neu no but. A mae'r but yna wedi bod yn anghawster i ni ers hynny. Doedden nhw ddim yn medru bod mor anghwrtais efo'i gilydd a dweud na, da ni'n gwneud yn byd efo chi. Ond oedd yn eillai da ni dderbyn o mewn egwyddor ond, da ni ddim yn hapus efo fo ond, a mae'r ond hwnnw mewn un ystyr wedi yn rhwystro ni fel enwadau Cymreig i ddod at ei gilydd yn un enwad mawr. A dyna oedd yn hiad Griffith Thomas. Y cwestiwn ydy felly, ydyn ni yn mynd i ddiffinio i gyfraniad o, a sail be roedd yn hwyr i dybio oedd yn bethiad. A mae Meirion yn y bennod yma yn ei ddisgrifio fo fel bethiad. A wyddwch chi dwi'n aml yn meddwl hyn, da ni wedi dod at ein gilydd mewn sawl ffordd. Da ni'n rhannu gofod y gilion, ond da ni wedi disgyn yn ddyr yn do, o ddod at ei gilydd yn strwythurol. Yr airod i mi cael ydy, bod fi'n rhoi y ddarlith yma, oherwydd bod fi wedi agor yng Ngheg ynglyn â GT, yn ystod y cyfnod hwnnw gafon ni'n dimbach i ddod ar 2 synod at ei gilydd. A'i gofio fo yn anwyl yn y cyswllt hwnnw. Beth wedwn ni na
gan ni ddim i drin i'r cyfraniad nhw fel methiant. Oherwydd beth sy'n rhaid i ni wneud erbyn hyn ydy sylweddoli mawredd yn hynatho nhw mewn lle bach a chyfringar. A fe ddweud hyn amdan Griffith Thomas. Mi aeth yn ôl at un noson arbennig, lle gynas i'r fraint o isted yn lythrenol wrth i draed o. A fe wnes i ddau beth y noson honno newidiodd yn weinidogaeth yn llwyr. Mae rhaid chi'n gwybod, sy'n ydych bod i'n pregethu ar hyn yn ddiweddar. Gofyn iddo fo nes i, oherwydd bod isio symlrwydd a cysondeb wrth ddefnyddio'r Gymraeg. Gofyn nes i iddo fo, ydych chi'n treiglo enwa yn Gymraeg? Be ydych chi'n dweud gyfeillion? Gwyl deli ta gwyl deli? Mae'n mynydd yr un a ddiddorol. Wel, isad wrth draed Griffith Thomas, hwn gafodd y radd ysbeth cyntaf yn y Gymraeg, prif gyfieithydd yn mudiad y cymuned Cymraeg. A ddoth allan efo gwen ar ei wyneb a mi ddwedodd o, peth ffôl ydy triglo pedwar a ffôl. A be nathon nhw yn y Beibl Cymraeg oedd dweud bod rhai enwa fo Mair, bod nhw mor gyfarwydd yn ei wedi triglo, chi'n ei triglo nhw. Ac ambell enw arall, rydych chi ddim. Ydych chi'n mynd i Baris, allai ia? Ydych chi'n mynd i Prag? Neu Beijing? Mae'n wahanol dydi. Ond beth ddwedodd Griffith Thomas wrth ei noson honno? Ac oedd yn adlewyrchiad o'i feddwl clwrain diwinyddol o. Fe ddwedodd o bod Duw wedi'n creu ni i fod yn fwy na'r un peth. Nid robots mo honno ni. Nid cadw cyfreithiau a rheoliadau honno ni. Bod y Duw yma yn caru ni cyn gymaint bod o wedi'n rhoi y ddawn i ni i benderfynu ac i fod yn greadigol ac i fod yn fwy na be oedden ni o'r blaen. Dychmygwch i ddawn o a iallu fo. Ystyriwch mor galed oedd wedi bod i cael Beibl William Morgan, diwygiadau drwy ddechrau y criw yn y tîm. Yn y cyfnod yma, pan roedd o 1961 i 1989, yn lliwio'r broses y gyfieithu, gafon ni'r Testament Newydd yn 75, gafon ni'r Salma, mi gafon ni'r Beibl cyfan, hwnnw es i post o twnog y dwrnod o'r Mawrth o cyntaf 1988. A wedyn mi gafon ni diwgio arno fo wedyn, bod GT bellach ddim yn rhan o'r broses yno. Dach chi'n meddwl am bobl fel Ysgwyd Popelus, dach chi'n cofio hwn rwy'n chi? Fe nath o ddasiad cyfoes o Ddengil Matthew o'r bell yn ôl ag 1961. A dwi'n meddwl gyda Parch a Angerdd yn Ynhalon am waith diflino rhywun fel Arfon Jones i gynhyrchu Beibl.net. Mae'r cyfnod yma dwi wedi byw drwyddo fo wedi bod yn gwbl rhyfeddol yn nherma cyfieithu'r gair a'i gynnig o i ni fel cenedl. Ond dwi'n gwenu fel Sean yn olynydd i fan hyn, o dogfen yn y byd ecumenaidd, bod pob cyfarfod o bwys yn y byd ecumenaidd i ardal Gymraeg. Roedd rhain yn angerddol i cariad tuag at y Gymraeg. A mae hwnna wedi treiddio trwodd i gyfanrwydd yn bywyd cyd-eglwysig ni. A mae'n sicr ddigon y rhan o'n ymroddiad ni i ddweud bod yna barch yn cael ei roi i'r iaith Gymraeg. Mae ddoli'r calon gen i na welodd Griffith Thomas Deddf Iaith yn gytri.
Mae'n rhyfeddol i ni bod o wedi gwneud cymaint a bod o ddim wedi gweld Deddf Iaith 93 ar waith. A falle bod hyn eich chi'n gwybod bod fi wella wedi cael chydig bach o gyngor, nid y fi'n bersonol, y Parch Cenedlaethol yn Bannau Brycheiniog, oherwydd bod ni wedi meiddio galw Bannau Brycheiniog yn Bannau Brycheiniog. Bannau Brycheiniog oedd o'n Hol Harris, dwi'n siŵr, bod ni wedi meiddio. A'r un peth roedden ni'n glynu wrtho fo oedd y newid allweddol hwnnw yn y mesur iaith yn 2011. A oedd yn deud bod gen nhw ddim hawl i drin y Gymraeg yn llai ffafriol. Dyna gen. A felly pan oedd bobl yn dweud, lwch mae'r Gymraeg dan cyn gymaint o anfantais yn ei chymunedau ac yn y bywyd y Parch Cenedlaethol yma, corff cyhoeddus, y ffordd da ni yn dweud wrthoch chi bod rhaid i chi adfer y Gymraeg ydy drwy ddefnyddio'r enw Gymraeg. Dwi'n sicr ddigon fe fydda Griffith Thomas yn falch o'n hynny. A mae o yn ddoli'r enaid i ni bod o ddim wedi cael gweld hynny yn tyfu i'w lawn dwy. Mi oedd rhain hefyd, os gael fod yn wleidyddol yn fan hyn. Yn genedlaetholwyr yn yr ystyr bod nhw am adeiladu y genedl Gymreig. Os edrychwch chi ar ysgrifa Griffith Thomas, be oedd yn ei ddweud, dychmygwch chi yn y ddau goch yn 1944, tra roedd yr ail yfal byd ar ei antef. Mae o'n meiddio ysgrifennu i'r don o brodindod na oedd allan yn fanna, bod gan pob cenedl yr hawl i annibyniaeth. Dyna i chi fesur y dyn yma. Roedd o yn gwbl gefnogol i'r syniad yna o genedl Gymreig ac i'r Senedd. A dwi'n tystau bod o'n mynd eto heb weld sefydlu'r cynllun. A bod o heb weld bod ni wedi meiddio ers hynny, newid ei enw fo i fod yn Senedd. Parliament. A bod ni wedi mynnu yr hawl hwnnw. A gael atgoffa chi bod ni wedi mynnu yn y gymblaid yno a newidiodd o referendwm 79 i referendwm 97. Bod ni wedi dŵad â cymblaid at ei gilydd o Cymru a Chymru Cymraeg. A oedd yn deud bod yna rhaid i'r cynulliad yma y Senedd o Mael rwan dalu sylw i gyfrifoldeb, o rhaid iddo dalu sylw i gynaladwyeth, a bod rhaid iddo fo hefyd dalu sylw i hawliau dynol. A mae hwnna'n ffurfio yr hyn da ni'n gredu am y democratiaeth gyfoes ni. A mae hwnna wedi cael ei anghofio erbyn hyn. A mae o wedi cael ei anghofio os gael meiddio dweud gan San Steffan yn benodol. Bod ni wedi lliwio'n democratiaeth ni o'r pethau hynny. Dwi'n sicr efo chi o'i gofio fo. Bydda Owi Evans wedi mynnu yr ymrwyniad yna i hawliau dynol. Mi fydda nhw wedi ymrwymo i gydraddoldeb a chyfiawnder. Dyn tawel y Griffith Thomas. A doedd yn licio ffos. Mae yna un cofnod annwyl iawn yn fan hyn, ynglyn ag un o'i ysgrifa fo, yn dweud yn 79, ydych chi'n cofio'r flwyddyn hwnnw, referendum 79? Yn wyneb 79, esticiodd Griffith Thomas i'r syniad bod rhaid i ni cael Senedd y Gymru. Ond roedd yna brotestwyr wedi bod i Cymru rhan Cymdeithas yr Iaith. Ac deu sylw, mae rhaid wedi garedig yn erbyn hyn, os mae rhaid i ni'r brotest, os ni ddim wedi mynd lle da ni'n ei bai yn brotest.
Ond mae ar ei ddweud ynglyn â symud o brotest i broses. Bod o eisiau Senedd i Gymru, ond bod o eisiau rhywbeth heblaw hwliganiad yna. Cofiwch oedd o'n uchel i barch o'r Cymdeithas, nid yna beth dwi'n ei ddweud. Ond be oeddwn i ddweud oedd, yn y broses gwleidyddol yma o ni yn ei ddefedu, mae rhaid i ni symud o brotest i broses. A os chi'n edrych ar y ffordd mae'r Eglwysi wedi ymwneud â'r Senedd a broses gwleidyddol ers hynny, proses ydi o. Oherwydd does na ddim diban cael cynulliad na Senedd os ydych chi'n gweiddi arno. Beth sy'n rhaid i chi wneud ydy rhoi proses iddo fo. Rhaid i fi gyfadda. Yr ymchwil gefais i yn 99 ac yn y flwyddyn 2000-2001 oedd lledaenu cynrychiolaeth Cymunedau Ffydd Cymru i ymwneud â cynulliad gweddol y Cymru. Ges i'n hylogi fel swyddog cyswllt rhwng Cytun a cynulliad ysgofiwch chi. A be oedd rhaid i ni wneud adeg honna oedd magu perthynas newydd efo cymunedau lleafrifol Cymru. A Rhodri Morgan, y dyneiddwr yn yr humanus hwnnw, sylwodd wedi 9/11, yr un ddigwyddodd yn Efrog Newydd, bod ni fel arweinyddion cymunedau ffydd yng Nghymru ddim a rhifa ffôn yn gilydd. Dyna ni ddim yn cyfarfod yn gilydd. A dwi'n cofio swyddfa'n ffonio a dweud, fedrwch chi weithio fel Cytun i gael cymunedau ffydd o dati gilydd, fel os oes na drychineba yn y dyfodol, fedrwn ni siarad efo'n gilydd. Ac yn drawiadol iawn ers hynny, mi da ni wedi dŵad â'r cymunedau yma at ei gilydd. A dwi'n meddwl bydda hynna wedi plesio Griffith. A ddwedodd wrtha i yn noson honno yn Bytwnog. Mae'n rhaid i ni fod yn fwy nag un peth. Lledaenu y broses ecumenau i'r oecwmena byd eang hwnnw. Bo chi nid yn unig yn sefydlu cyfeillgarwch a cariad rhwng Cristnogion, ond bo chi hefyd yn creu perthynas a rhai sydd ddim yn Gristnogion. Ac i ni heddiw, mae'n sefyll yn etifeddiaeth Griffith Thomas bod gennym ni gyngor Mwsleniaeth Cymru, bod gennym ni gyngor Hindwïaeth Cymru, a bod gennym ni ddwyau diweddar Siced Cymru. A bod ni wedi creu fforwm cymunedau ffydd yng Nghymru sydd yn medru ymwneud yn gyson â llywodraeth. Ac ofalu bod ni ddim yn ffrio ac yn ceclu fo'n gilydd, fel sy'n digwydd yn yr anghyfnod. Mae beth yn hofio trafod y cwestiwn dadleuol hwnnw, addysg criw a chyd-berthynas yn Nghymru. A pan mae hwnna drwy y Senedd, fi ar i ni sylwi bod na geclu ofnadwy mewn llefydd o Birmingham. Oedd bobl yn protestio tu allan i ysgolion. A be nathon ni yng Nghymru, dwi'n cofio Jane Hunt yn ffonio, a gofyn beth allan ni'n neud. A be nathon ni oedd cyfarfod pawb oedd unrhyw ddiddordeb yn y cwestiwn yn Mosg ar Awstra yng Nghaerdydd. A gwahodd y gweinidog i ateb yn cwestiynau ni. Ac ers hynny, da ni wedi bod yn cyd-drafod ac yn cyd-ymwneud. Symud o protest i broses. A dwi'n sicr ddigon bod hynny yn sefyll yn traddodiad gwrthidog Griffith Thomas Roberts. A Gowi Evans. A Gilbert. Dwi'n sicr ddigon byddai nhw wedi ei plesio efo hynny. A gael gloi efo'r un pwynt yma, y cyfle bach os yma eisiau. Da ni fel Cymru, falle, ddim wedi cael yn dysgu i ddeud
mewn rhai pethau, da ni'n arwain y byd. O'n i mewn datbl dambaid o ddiweddar yma, efo eglwysi eraill o'r ynysoedd hyn, ynglŷn â traddodiad rhoiadynol ni, a'n parch ni teg at eraill. Yn traddodiad y 3 gŵr yma. A fy rhaid i mi ddweud wrth nhw'n onast, yn Nghymru mae gennym ni yr ymrwymiad byw sy'n cael ei ddiwygio ar hyn o bryd i'n gwneud ni yn genedlaethol. Yr hyn maen nhw'n gwneud yn San Steffan ydy pasio'r illegal immigration bill. Maen nhw'n fel na fo'i gilydd. Dyna'n gwerthoedd ni. Dyna gwerthoedd ma'n eraill. Dwi'n meddwl am y ffordd sarhaus gafodd genhedlaeth y Windrush i ffrin. A ffordd gafon ni ymdrech enfawr yng Nghymru i barchu blaenoriaeth ac arweinyddwyr cenedl o Windrush. Yr un sy'n hal yn llygad i oedd, fi ath 10 Downing Street a'r Cabinet Office i greu adroddiad a cyd yn wneud hiliol, adroddiad siwol, a hyn ychydig blynyddoedd yn ôl. A fe benodwyd bobl a ganmol y llywodraeth yma. Be wnaethon ni yn wyneb Covid a marwol eitha anghymesur bobl o lefydd ethnig oedd cael gŵr bernyddig o'r enw Emmanuel o Bona i ddweud yn onast bod ffiliaeth dal i fod. Bod cymunedau arbennig yn dal i dioddau can. A'r un fyddwn ni'n dweud sylw ato fo ydy hyn, gyda cyferbyniad byw poenus. Pan ddisgynnodd Cabwl o fewn oriau, fi oedd Sian Lewis o'r yn gofyn, Aled, fedrwch chi drefnu bod ni'n derbyn y trieniad yma yn teulu yng nghanolfan yr un yng Nghaerdydd. Fe roddon ni brif adeilad yn diwylliant i'r bobl yma oedd yn ffôn. A dwi'n cyferbynnu hynny'n gryf efo'r badge yna sef yn hyn ar yn tirogaeth ni. Peidiad neb a dweud bod ni ddim wedi creu polisia a bod ni wedi creu gofod wleidyddol. A dwi'n gwbl argyhoeddedig bod hynna sefyll yn etifeddiaeth Joe Williams, Owi Evans a Griffith Congl Meinciau. Yn fwy na'r hyn yr oedden nhw yn arfer bod. Ond dwi wedi gadael un peth ar ôl, a dwi'n gorffen efo hwn o'r un mae'n rhaid i mi. Dyma oedd yn hariad i at y dyn yma. Ragian oedd o'n dynwr coes. Os ydych chi unrhyw sens o bod yn bwysig, bydda Griffith Thomas yn rhoi chi'n y lle. Beth anghofio bod o'n clwb pensynwyr yn tân. Dynas y drysordes, mae Gwynny Dogion a siaradwyr Cyfraniad yn cael hyn sawl tro. Y funud ofnadwy na dach chi'n ei ofni, pan mae rhywun yn gofyn i chi, ffaen sy'n arnom i chi. A Griffith Thomas o Gwen ar ei wyneb yn dweud, 500 pwynt. Dwy filltir o'n ar hwnnw na bod hwnnw. A dwi wedi dweud i'r capeli Cymraeg yn aml iawn. Fe ddwedodd o Wen ar ei wyneb, fel dydych chi'n ddim o ddifri, a fynta'n dweud, na, dych chi? Doedd ddim yn India, oedd hi'n anwyl iawn o hynny. Ond mae'r etifeddiaeth yna o dynnu coes wedi aros efo fi. A falle bod y dyrreidy Cymreig yma, y dyrreidy Cristnogol Cymreig yma, wedi aros efo fi. A'r dri achlysur yn yr etifeddiaeth a roddwyd i ni yn cytun. Mi ges i fynd i Downing Street, a mae'n hylydd i gwybod y stori o digon, par yna uchel swyddog o llywodraeth yno, ddod atai ac oedd o'n dalach o lawer na fi. A gofyn i mi mewn Saesneg can iawn. How are things in the principality?
Ac am ryw 5 eiliad, mi fyna sy'n ei fynd hyn. Be fydda Griffith Thomas Roberts yn Meinciau yn ei wneud yn y lle yma ar y funud yma? A fydd allan o'n hegi, well, they can offer you good mortgages. A'r munud honno oedd yn hyfryd. Ond dwi'n gloi efo un nodyn bach yn gynnaf i chi. Un dylanwad mawr arna i oedd y diweddar Steffan Lewis gafodd ei ethol i Blaid Cymru, ond mi adalodd ni yn llawer i gynnar. Ac mi oedd o yn corddi ynglyn ag un peth, a dwi'n rhoid y cyngor yma i traddodi'r Fethodistaidd Cymraeg y sydd yna. Un peth oedd yn corddi Steffan Brian oedd. Peidiwch byth a dweud bod Cymru yn fach. Dydy Cymru ddim yn wlad fach. A fe ddwedai hyn wrth y traddodi'r Fethodistaidd a roddodd Owi unig a GT. Dydy Methodistiaid Cymru ddim yn fach chwaith. A mae Griffith Thomas Roberts Congl yn yn atgoffa ni o hynny. Diolch o galon i chi. Os gan rhyw cwestiwn os ydyn nhw'n i ddarlith yn mae gen i ddim bach o munudau o cyn i ni gael yn hel allan. Oherwydd i, os da chi'n trefnu, mae'n gwybod am sŵn yma, dwi am sicrhau na ddim y barchenedion Morris o Wyddi yn eistedd yma. Ond mae'n gwybod am hynna. Os oes yna rhyw cwestiwn yn o'r di, os oes gyda, dwi'n siŵr basta, mae'r cafed Edwards yn Parch dwi'n ateb. Un ar y tro. Na, neu so. Rhaid, neu so. Mae'n gynnu digon yn ei feddwl amdano nhw'n sicr o'r pethau. Diolch am y gwaith ac i gyd wneud a wneud y blynyddoedd arall. O'n i sôn dyna bod chi'n gymdeol, Dwi'n mwyn gweld chi'n ddeo. Da chi'n di ddal i fynd, da chi'n